Naimbag abigat, aldaw, malam, kan rabiyo amin, kakabsat, siyak ni Pastor Marcel, iti makadwayo, dito'y programa tayo, naimbag adamag. Naimbag adamag amang teddamnama, ken liwliwa, iti daytoy baru atawen. Ni Apo Jesus, tiag bendisyon, itintayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arabii. Kakabsat, awisen kayo, akantaon tayo daytoy nga imno, naranyag daytoy aldaw ita. Naranyag daytoy aldaw ita, to'y pusok naranyag, ngawan ti makapadam, ni Jesus tilawag, onar niya galawag naranyag, anang sil nagpuso kenrik nag, ti rupa ni Jesus na imnas, isut silaw kararwang, nasil nagdaytoy aldaw ita, ti Diyos dito'y Adam, to'y puso kinamarik na, ayat ken grasya na, onar niya galawag naranyag, anang sil nagpuso kenrik nag, ti rupa ni Jesus na imnas, isut silaw kararwag, narambak daytoy aldaw ita, dayaw ayat adam, di langit tinagapwan na, para burnay dumam, onar niya galawag naranyag, anang sil nagpuso kenrik nag, ti rupa ni Jesus na imnas, isut silaw kararwag. Naimbag arabito amin kakabsat, ket madaydayaw iti nagan ni Apo tayong Heso Kristo, iti panagtultuloy tayo, iti panagdayaw, ken panagkararag. Ket kablawan da kay amin kakabsat, ngagkasangay, iti daytoy nga aldaw, rabii, wan daytoy nga aldaw, iti Sabado, ken iti daytoy nga lawas, ket ni Apo Diyos ko may didayaw, iti biyag yu amin kakabsat, ket kablawak ni Manong Salvador de la Cruz nga agkasangay ito no umay nga lawas iti January 14. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon ken kamanong ken kada kay amin nga agkasangay ken urepay dagiti amin nga celebrar iti anibersaryo iti kalaysa. Kaya kakabsat, pagyamanan kayo amin iti daytoy nga rabi, makadwa ken ditoy naimbag adamag, ket mas mabasbasak dagiti komento yo, ken dagiti nagnagan yo, ket pagyamanan da kay amin kakabsat, kang rana dita paset iti Ilocos province, ket agyaman na kiti panangkablaw yo kan kanayon kanyak, ken urepay dita Pangasinan, karon dita Dagupan, iti family ti inay, ni Apo Diyos kumatag bendisyon kada kayam amin dita Pangasinan, kastamot dita Cagayan Valley, keta ni Apo Diyos kumait may didayaw dita Tuguegarao, ken Isabela kakabsat, at dadi kitag buybuya dita Quirino, ken Nueva Vizcaya, karon na dita Bambang Nueva Vizcaya, ken urepay ditoy Nueva Ecija kakabsat, ken at dapay mabasbasak nga agbuybuya dita Tarlac province, ken urepay dito Bulacan, ken dita Pampanga, ken adapay agbuybuya kakabsat nga Ilocano dita Davao City, ken urepay iti Cotabato City, ken kang runana kadagiti agbuya dita Balasog Taaw, dita Canada, dita Los Angeles, California, dita Australia, New Zealand,
ken uripay dita Hong Kong, Singapore, Taiwan, adda pa yagbubuhay dita Taiwan kakabsat, ken kang runana dita South Korea, ang naggapuak nga nasyon, iti nag-eskwela ak iti masteral. Ken uripay kada kayom amin kakabsat, akaduak iti dayting rabi, madaydayaw ni Apo tayo nga Hesus Kristo, isu na laong iti pagdayawan ken pagrukbaban tayo. Ket iti daytoy nga rabi kakabsat, iti naimbag damag, ket masarakan iti surat ni Isaias, kapitulo 40 ken 3, versikulo maysa aging gana iti 7, ket kasoy iti maybasa. Ispalan ti Diyos dagiti tattao na, Israel kunati Apo anamarswa ken ka. Saan kang agbuteng sa lakniban ka? Inawagak tinagan mo, kukwa ka. No aglasat ka kadagiti adalo makarayan at daaktuken ka. Di nakanto parmekon dagiti pakariribukam. No magnaka iti apoy, di kanto mauram. Di kanto man kadagiti nakaro apaka suutam. Tasyak ni Yahweh, a Diyos mo, tinasantuan, a Diyos ti Israel amang isalakan ken ka. Yawat kunto ti Ehipto tapno mawayawayaan ka. Yawat kunto ti Ethiopia ken ti Seba. Yawat kunto dagiti nasyon tapno maisalakan ti biyag mo. Napatag ka ngamin kanyak gaputa, itanok ka, ken ayayaten ka. Di ka agbuteng taaddaak ken ka. Pagawidek tu dagiti tattao manipod ti kadaywan, apaset ti daya ken laud. Bilinek tu, ti amyanan, apalubusan na ida. Ibagak tu, iti abagatan at di na igawid ida. Palubusan yu, nga agsubli dagiti tattaok manipod kadagiti adayo adaga, manipod iti amin na sulit ti lubong agawid da. Isuda dagiti tattaok pinaraswak ida tapno idaydayaw dak. Nga po Diyos nagbendisyon iti panakaibasa iti paset iti nasantuan asurat. Kakabsat, nagsayaat dati nga teksto tayo iti daytoy nga rabi. Ngamin daytoy ket may panggop iti panangisalakan ni Apo Diyos kadagiti Israelita. Isu nga ti teksto tayo iti daytoy nga rabi, ket epeksa iti Diyos ti ayat na iti Israel ken kakabsat ken ti pasurot a pagimbagan dayta nga ayat. Ket isu kakabsat iti panangaywan wenno panangilala ken panangipateg iti Dios kadakwada. Karaman na dagitoy nga kababalin iti Dios kakabsat. Ket amin dagitoy nga ayat ken bendisyon ket agpaaymet kadagiti amin nga anak iti Dios. Boboon iti pamati ken Apo tayo nga Hesus Kristo. Isu nga kakabsat iti daytoy nga panahon iti pandemya ken kadagiti mga lugar nga adda dagiti didigra ket sapay kuma ta awan sa bali nga pagkamangan tayo, pangitalkan tayo iti biyag tayo, no diket isulaong ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Kakabsat, ditoy ket kinuna iti Apo nga isalakan ken tulungan na tayo kadagiti pakarigatan tayo iti daytoy nga biyag. Isu nga daytoy paset iti nasantuan na surat nga isu nga imbasa kada kayo kang runana daytoy bersikulo 2 nga kunana no aglasat ka kadagiti adalo makarayan ken magnaka iti uram. Daytoy ti kunana. Isu nga iti biag tayo a mamati adu dagiti
adalom akarayan kakabsat, apagnaan tayo. Kenda dumapay nga adu dagiti uram apaglasatan tayo. Iti daytoy nga biyag. Isu nga dagitoy nga mapaspasamak, iti daytoy nga panawon tayo, kas kuma kadagitoy nga pandemya, kenda dumapay nga didigra iti panagbiag. Keta masapol nga papigsaen tayo, iti panagpamati tayo kani Apo Diyos. Nga awan iti sabali nga makaipaay, iti namnama kada tayo, nga agtuloy nga agbiag, ket ni Apo tayo laong nga Hesu Kristo. Isu nga kakabsat, papigsaon tayo kuma iti panagpamati tayo. Ket amuyo uray pay kastoy dagiti mapaspasamak, adu dagiti agsagsagaba, adu dagiti agsaksakit, ken daduma pay nga paspasamak iti biag, adu latati at tattao nga agaramid iti kinadakes kakabsat. Adu latta dagiti saan nga nasayaat ang mapaspasamak iti naduma nga paset iti lubong. Isu kakabsat nga itultuloy tayo kuma iti agaramid di kinaimbag. Ipakita tayo nga datayo ket dagiti anak ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Datayo dagiti pinili na. Ket laglagapan tayo kakabsat daytoy nga insawang na dito'y paset iti nasantuan na surat. Nga kinunana, saan ka nga agbuteng? Sa lakniban ka, inawagak tinagan mo, kukwa ka. Ken kastamot dito'y kunana, kakabsat, nga napateg ka kanyak, ket ayaten ka, pakawanen ka, subbuten ka, isubli ka kanyak. Isu kakabsat, daytoy nga baro atawen, baro nga ayat iti Diyos. Ket anya nga rudmet, iti isungbat tayo, kadagitoy nga kinaimbag iti Diyos kakabsat, iti biag tayo. Nung daduma, gapo iti nakaro a kinadakes tayo, narigat tayo apatyen, akabalan na tayo pay laong, nga ayaten iti Diyos, nga mlaglagapan tayo kuma, nalawag ti sauna kakabsat. Nakunana, ay ayaten ka, kukwa ka, anak ka, isalakan ka, isubli ka kanyak. Isu nga kakabsat, iti baro atawan, at da baro, agundawat tayo, amang laksid iti kinadakes tayo, ket awaten tayo, tinaindaklan, nga ayat iti Diyos, tapno mga pabaruan tayo iti biag. Biag agaputa, inayat na tayo iti Diyos. Agayat tayo mo't ken kuana, ken kadigiti sabsabali. Isu kakabsat, laglagapan tayo dagitoy, nasaya at asursuro ni Apo ting Hesu Kristo. Agbalin tayo kuma nga naayat nga anak ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Isu nga iti daytoy nga rabi kakabsat, awisen da kayo manen iti panagkararag. Ket tultuloy tayo kuma nga idawdawatan iti patpatig tayo nga nasyon nga Pilipinas. Sapay kuma tagtultuloy iti kinaurnos ken kinatalna iti panagbiag dagiti amin nga anak iti Dios iti daytoy nga baro nga tawen. Ken kastamot nga itultuloy tayo idawdawatan dagiti patpatig tayo nga agtatrabaho di banlasiw taaw. Ket sapay kuma tani Apo Dios ti mang bendisyon kadakwada amin kabayatan iti panagtrabaho da. Ken kastamot nga ni Apo Dios kumay tagbendisyon kadagiti amin nga frontliners, healthcare workers, ken dagiti amin nga agtatrabaho kadagiti pasdek iti gobyerno ken iti pribado. Keta ni Apo Diyos kumay tagbendisyon kada kayong amin kakabsat. Ken kastamat nga karkaragan tayo iti patpatig ti iglesia, iti United Methodist Church. Nagtultuloy kumay iti panakaisaknap iti naimbag adamag kadagiti amin nga anak iti Diyos. Keta kakabsat, kantayin tayo pa iti nga kanta, amok ti Diyos, di naktubaybayan, ken amok ti Diyos, song batan na kararag ko.
Amok ti Diyos dinaktubay bayan. Amok ti Diyos dinaktubay bayan. No agbyagak anasan Juan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos dinaktubay bayan. Amok ti Diyos sungbatan na kararago. Amok ti Diyos sungbatan na kararago. No agbyagak anasan Juan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos sungbatan na kararago. Agkararag tayo naindaklan ken managayat nga Diyos, peksamitin kami panagyaman ken kahit ti daytoy nga rabii. Ta inayat na kami o Apo. Ket inted mo manen daytoy nga baro at tawen kada kami amin. Agyaman kami ken ka o Diyos, kadagiti amin nga anak mo nga agselebrar iti panagkasangay da, iti daytoy nga rabii ken iti daytoy nga lawas. Ken uri pay dagiti anak mo nga nadanon dati anibersaryo ti kalaysada. Bendisyonam kadi isoda amin o Apo iti daytoy nga oras. Ket agyaman kami ken ka o Diyos, et kultuloy nga panangipay mo iti nasayat nga salunat kada kami amin nga anak mo iti daytoy nga oras. When amami nga nasantuan, idawdawatan, kanikarkaragan mi, iti nasyon mi nga Pilipinas. Bendisyonam kadi dagiti amin nga umili o Apo. Keta iti talna, iso tagtultuloy kadi nga ipaay mo kada kami o Apo. Kabayatan iti panaginanami iti daytoy nga rabii. When amami nga nasantuan, tultuloy mi nga bendisyon, ikarkaragan, dagiti amin nga frontliners, karuran dagiti healthcare workers nga madamadang agtatrabaho iti daytoy nga rabii. Salwadam kadi iso dam amin o Apo. Ken kastamot dawdawatan mi o Apo dagiti amin nga membro mi iti United Methodist Church sapay kuma tagtultuloy iti panakay ipaay iti naimbag damag kadakwada ket maikanda iti namnama iti daytoy nga tiyempo iti pandemya. When amaming nasantuan, no daman dagiti agsaksakit iti daytoy nga rabii, idawdawatan ni Apo nga umimbag da kuma, boboon iti panakabalin mo, agasam ka di iso da o Diyos. Ket sika iti may daydaw ken may tanok o Apo, kadigiti bibiyag da. Ket amaming nasantuan, iti income panaginana iti daytoy nga rabii, dawaten mi o Diyos, iti Espiritu Santo, nga mangipaay kada kami iti nasayatapan na turog tapno inton bigat o Apo ket makabangon kami ket ay tultuloy mi tagdaydayaw ken ka. When amami nga nasantuan nagyaman kami nga rod ti gondaway nga naipaay iti mensahe iti daytoy nga rabii. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi babon iti tinagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Naimbag nga rabii ti amin kakabsat ket laglagipan tayo Domingo into no bigat ket sapay kuma makapan kayo kadagiti lugar a pagdaydayawan ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Madaydayaw iti Dios.